Ассаламу Ӏалайкум аьлла, салам-маршалла ду-кх нохчашка. Сан цӀе Мухьаммад ю, со хӀокху плавнехь Ӏаш ву. И шолгӀа лазийна волу шина кӀентах цхьана кӀентан да ву со. Тахана сан цхьа дехар дара, кхайкхам бара нохчийн кегийчу нахе. Тахана Делан пурбанца хӀокху нехан махка а даьхкина, нехан махкахь Ӏаш ду вай. Делан пурбанца кхара рицкъ латтош, даа а, мала а, дийша а, гӀовтта а меттиг елла кхара. ХӀокхара синпаргӀато елла вайна, кхерам боцуш. Амма и цхьа иблис тоба ю, йолаелла лелаш, Дала ма де мел бохург деш. Цаьргара сингаттам кхочу вайна, бакъду хӀокху къомера вайна даьлла цхьа а зулам дац. Тахана и тӀеӀоттаделла хӀума бахьана долуш, сан чуьрнаш а лазийна, нехан чуьрнаш а лазийна. ХӀокхеран Ӏедало шаьш и луьстур ду, шаьш и толлур ду. Бехке верг шаьш таӀзар дийр ду, аьлла хилча, цомгуш верг, оцу больнице охьабиллинарш, охьабехкинчарна, вай цӀахьчул а доггах дика а хьовсуш хилча, сан цхьа дехар дара нохчийн яхь йолуш болу дикачу кегийчу кӀентишка. Цара вайца лелош долу гӀиллакхана дуьхьал гӀиллакх ца лелийча, вайна товш дац, вайна гӀиллакхехь дац, вайна оьзда дац. Баккхийнаш гулбелла цара цхьа сацам бина хилча, баккхийнаш гулбелла хӀокху Ӏедал цара цхьа барт бина хилча, чӀогӀа дехар дара сан, яхь йолуш, оьзда а болуш, динца а болуш болу кегийчу нахе, шайн оьгӀазалла, шайн сихалла цхьа жиммал юха а озий. Оцу баккхийчара хӀун боху а хьажий, церан эший ла а догӀий, хӀума дара. ХӀунда аьлча со а хилла жима, и баккхий нах хилла жима, со хӀинца жима а вац. Жима волчу хенахь суна а лиъна сиха хьатоьхнарг дӀа а тоьхна, хьаоьхнарг дӀа а оьттина дӀадерзо. Амма бакъ ду, тахана еш йолу ойланиг хьаьжча, Делахь ма Ӏовдалалла хилла-кх, Делахь ма сонталла хилла-кх, жималлехь диниг олий дагадогӀу. Цундела шу юьхьӀаьржа хӀуьттун доцуш долу цхьа хӀума эр дара аса, и хӀун ду шуна аьлча, уллехь волу воккхачо бохург дар ду-кх. Цо бохург а дина шуна тӀе цхьа хӀума деача, Делахь, аса-м хӀара а, хӀара а дийр дара, хӀокху воккхачо соьга дайтинехьара аьлла, шуна бехказло а йолуш, шуна бехке ван стаг волуш дӀанисло шуна и хӀума. Цундела сихалла шайтӀанера ю шуна, собар Делера ду шуна. Оцу Дала Шен 99 цӀера юкъахь уггар тӀаьххьара аьлла, собар аьлла, ас-Сабур аьлла йолу Делан цӀарца шуьга дехар ду сан, собаре хилахьара шу, кегий нах. Собар динарг цкъа а юьхьӀаьржа хӀоьттина вац шуна. Оцу веза хин волчу Дала Ша Шен шорта болу къинхетамца вайна юьхькӀам болчу агӀор, вайна маьрша долчу агӀор, вайна дика а, хаза а долчу агӀор хӀара хӀума дӀадерзадойла. Оцу веза хин волчу Дала Ша Шен шорта болу къинхетамца бехке воцург, хӀокху хӀуманах хьакхавелла воцург, оьгӀазло йина араваьлла стагах Дала и лар а войла. ХӀокху бехказло тӀаьхьа а хӀоьттина, оцу харцонна тӀаьхьа а хӀоьттина, адам хьийзош, адам бале далош. ХӀара зулам хӀокху Делан лаьтта букъа тӀехь даржош лелаш болу и иблис тоба, Дала дуьне а, эхарт а юьхьӀаьржа хӀиттабойла-кх уьш, Дала нахала бохуьйла-кх уьш. Юха а оцу Делан цӀарца собаре хилар доьху ас шуьга, Дала собар лойла шуна. Дала ийман, кхетам лойла шуна. Дала тешаме бусулба йиша-ваша а ма эшадойла-кх нохчийн къомана а, элчан умматана а, Адам-пайхамар доьзална а. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.